Autonomous State Demand Committee mate ASDC pen lakha phli Socheng MAC constituency arlo ningkan 37 ASDC along kedothip anparta akaprek kaprek political party along kedodun atum aphan ASDC Socheng Constituency Committee atum pen mass contact asai kedengponji aphan pura pini West Karbi Anglong Hamren District Committee asai hem along adap porphai 11 pen mei padopon. ASDC Socheng Constituency Committee amaiphu Hetsing Phangcho kachephemphu-pon amei along arsikjit pen ASDC asong kepangtangponji aphan penang an alamrai dengpon. Assam Government, Central Government pen tripartite talk kepadoji aputhak chingvaipon. Bangso kachingvaiji lake pini penap angbong Assam Government pen Chief Minister level mei ingniponji. ASDC asong pensi khei kesung apor ahut aphongtin lapen aportin ahut sitame chesongpon vangbomlo. Non Uniform Civil Code mate UCC, Citizens Amendment Act mate CAA lapen Phelangpi Kheroni along aron re pen Bihari akhei pen PGR VGR alongle nangkacheraithip aputhak sitame chesongdutlo pusi ningjepon. Kardom, nanglitum aphan pini birta pachetakji kenangsot lake lahenlo, ladak Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC lake 1986 amahang kapethek pen sangsepin pen la hemprek kelongji aphan Article 244A Indian Constitution along ketokdak laso baha erset prongset kachesong kangtontepin pen pini arni an sitame halatum sangsepin pen kachesong pen aphrang kedambomji aphan halatum bor-iponbomlo. Bangso amei along non Lok Sabha mate Member of Parliament mate MP kilik kebi along ASDC asong penta Therepo niphai 19 arni ASDC tiripi along Core Committee pen ingvaiponsi pangdakponpo puta ASDC Central Committee amaiphu Sarsing Engleng pen pherangke athengno pangdakpon. Election along kachepatedun tame labang ta part of man lake itum a-movement program penak. Apotsi non kevangbom MP election along ta ASDC pen candidate dopo, lake nelitum chepatedunpo, lapen nelitum kadokave arat aphan ta appeal lo je dak abangke ilitum khei isi ning isi Autonomous State apharman ilitum longri, laso border kacheraithip nangji apharman, CAA ka-oppose nangji apharman, Uniform Civil Code ka-oppose nangji apharman, New Land Policy ka-oppose nangji apharman, PGR VGR area along tame mane eviction tangte tik ke kachesongthip nangji apharman, ASDC pen kachetoidunji MP candidate aphansi pahai nangpo pusi nelitum ahin pen ke kadokave Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.